mako ade weda gabol su tiyani gan ko ndara alhamdulillah igar hobe mun do ma fa awre ni kay o yimbe durun na kan ngale halanu o yimbe durun ganyana sike dun kon paki kanu ngam gobe o yimbe durun ganyana tiyani gan ko ngam gobe ila mun do ma ona honne ko kenyati yella no be no go ma fa o haton no wondi go kabana hike hadiran kitana ona kuntu konnutu kundona kunyela no wara al halan be no kan kawa oni khara oni tu igo o tinto ni hike kitenga ona kungal halan mutu yo seren to akungal lo kendangan kanga to koni aga roko awaka hini tiyani gan kaun njidinda indadin ce babunga talibin maka annan ciro annan kirsun pai talibin koni awaka hinan jidi honga shektiyan taliba ko ken kon karle ma ko gedi annan ciro annan kirsun pai ngela simma kani khulasatul qawli ke jumla ke angatu digame sugari jumla ngari tafsila ngai ka jumla ke ken nikiyai tiyani gan kan nan kirsun pai anna inciro Allah da Qur'ana yang kan ditandi min yuniru halle aya nahayundo lamurundo wa'dundo wa'idundo qasasu kada kenya kada jumla yogurti kalma aya bana ni kinga ka kenga aya bana ana hayi kendo Qur'ana ke tandume kedo halle wujinin chuana me pesene serebe gana katu Qur'ana ke mu mantu sigindini ado serebe katu kenga aya bana sigindini khani kunu kiruma aya bana ke sigin dana ngana onna ken kiri lasa na onan ken kafilli husaini ay aga da dubuta qur'ana ke susu kondo kenya kewara daga kundu nya kundu ayilla diga me ke susu kappa me diga bana din na kono dangani gel ani onan tu matai keni mani laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseeran ngara kebe su kona kara tangande mane o sumen isironti kemo way sumen bonnuti kemo way kada jeni ngara kada fayye ngara ka sumpusoni ka hiji ka wurun calli ka nyakundu kama ka bono kama ka muti kama ka nyakundu awanda ka tumani nda su soti ron ki aya bana ngoni laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun ar-rasul huwa al-qur'anu sani farin al-qur'ana hillandinga sallallahu alaihi wasallam angana konto qur'ana binne ke fahamunu qur'ana hulle ke pam qur'ana hulle ke ni farin sallallahu alaihi wasallam sab qur'ana binne ke nahaw karanga do ke battenga balakan karanga do ke battenga mantiqan karanga do ke battenga usulun karanga do ke battenga ka qur'ana sereke karanga benta do ke battenga anya kan do farin sallallahu alaihi wasallam farengan tamma ka kuberu gam magaire sabu annabi wa ko sallallahu alaihi wasallam ash-shaykhu fi ummati fi qaumihi kan nabiyyi fi ummatihi awanya na farin padisen awanya na se hallen ciru nyani se hesire sunu annabi hadise nye karam mo ngi ko ren na kana ko faare nyagi ummaton na jaga kala kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun kirise suwa ken gondi angana konto qur'ana ke fahamuti mo ngada jumla tafsila kebe ko aga ton cege tira ko be ga bunni buru aga ton yanka tira ko be ni ga bunni buru aga ton cege sigira ko be ni ga bunni buru anga konto kuntu sutunu atu kende nan ta to nyaare do faare nyai aw qur'ana mu mo ci faare no nyadi sallallahu alaihi wasallam aw faare kay magantal lem ko qur'ana mu mo ci ma be ni yadi khulasatul qawl ngani kebe yin keda ngani andin tamme talibe sudati yani ganke angala le hanti yani ganka kunnan jidi khulasatul qawl ngani kebe ugarni kebe suko agana tafsila nga suga kasu asusuga na hate mi igananya kalle mu ngami gananya kamma kamba ngami gananya kanya karunga ille ngana kar hoga telle gadi nendi ho wade gana basse ho watelle urondi suga menyini kompebe di suga menyini kaberi kenya ona karam gonum pai anga kar shek yan taliben kabana ho hoy ho buregani anga kata yamarni ho hoy hisire gani yamarni ku kamantondo kaba hinta hin ku su kamantonga nya kalle muy igananya lemmuy mi ganya aton kari mukuni mi ganya deben debitun konu isuga jofene debebe kadun kon kagani suga jofene kabe ogani ka kompe suga tele wi kompe bedi kenni ya wana karam mo gon pai digan deppe hani kadigan gilla suma benere tabanga angana akutu geli lenki ma maydan ki hakati cheikh jan talibe ngan kaw kebe walla nan tanga ke bani akonno allah tanya mana angana le taawun ki hakat nawtiri ma hakat ma ko bani cheikh jan talibe ngan kaw kebe nyana cheikh jan talibe ngan kaw kenya nan kaw kenya nan
ma karamuguni Allah de ma habanu Allah de ma khirsui kunni Sheikh Jani mai an fe kunya hayini ina nyangan dengan Sheikh Jani igana tagu annat nan diga tagu iga tagu rat ko ta kebe Sheikh Jani da kanon tagu ken ko tai anna tagu ga annat nan diga tagu rat kebe Sheikh Jani da kanon tagu gella ga igana giri annat nan didan ken gille Sheikh Jani ken gille kanu igana sehe annat nan diga sehe kebe Sheikh Jani khara ken che ha kanu igada ho de barankana me de bari o gana kede bari de hotuma de o xarle mo kono wana kede bari o tuma o mago ya gembe ko kirsu kuide na ya o ya gende ngeti karata na ide on tanya na tijani gankoy hani wirdu ganke aro tijani ganke tabana de ala istighfaru ganke la ilaha ganke allahumma salati salatu nabi ganke aro sheikh tijani ganke tabana digam ko min tabana sheikh tijani kille ke riyen da wirdu gabu wani dukane o mati ke woti tijani gankonya tijani gan kaku gelli biligani gonda manu nyaga bunna wure de gelli biligani kompo nyaga bunna no gondi gelli biligani aton kadi barunya na no gondi si aton kadi higa na no gondi awati tijani gan kaku ke sako huwa kamma wurdu ke sako huwa kamma angana la ha fam nanti wurdu ke sako kun kamma nitu ina lampate nanadu aton kadi gonyalle ma wutiya anna khirsu ko hay angana khirsu ko hay tan tuma man kanga besu bari aha ono du hay ona khisuku hay angana ndu hay angara khisuku hay angatu nanga nyengeti karabe angatu nanga kawa jarneti karabe illa karasu gari tie sak jantal be lagi tamutu am billaga dugu tananga lazum ñu am laga bakkan ko ben ahay mo gondo cheikh yani khalifon ko mo gono nakam mo lengi sobaki annandu pese agana yan am mo gondi ga wali meti hari mo bane kem mo warade kem pay buli sakal lenye dil hari bursa kalle ga Sheikh Jani hadaran kalle heti tijan gan ka huni kenye man kange ke he se he ke he nyangol le ni Sheikh Jani talibaho angol linia na kirsu ku barake mundu na kirsu ku qidima nan trinke kirsu ku dangani Sheikh Jani talibaho ni ke o gada jongi ho ho kempeti na to ko gore kitaw na ke kitaw han tijan gan ka hu he tijan gan ka hu siwenya tijan gan ka hu ko farsen nem padi sebe sallallahu alaihi wasallam Allah gara farsen nen kaydo kebe farsen nen kada Sheikh Jani kaydo Kenya sallallahu alaihi wasallam radiyallahu ta'ala farsen nen gari adi sabon ko da Quran ta kam pakari dina ke jopa kada Quran ta kam pakari sallu nyo jopa kada ngani hani sallu ndo sumundo jakkalu ndi sunya kama kayya kabu istuli utammima makarimal akhlaq idin ke khiya natake jikku ko sunya timmanda kada take jikku ko nchu benu ga to halle ikam manu benu ga to halle ijama manu damu benu ga to halle take jikku ko linna kunya kaku kadina keke ni mo gonyati sallu ko sunu ko jakkan ko ni mo gonyati Sheikh yani khaki wurdu ka matna li wurdu ka hude agana agari wurdu nya ka hu o ko wurdu ke mai gabo kamusiki lazim wadifa ngulche magiro asuru ngulche magiro sufi kan ko ni wurdu tanji ke wujune salatu annabi na kiya ban wurundo kiyanna kasagen marna wurdu kahu aria pour ina karalle ma on kutu njukun kutu ben farenga dira hatendi ari pour ina kunya timmando daga radiyallahu ta'ala wurdu keti de zikru keti kuna pour na hana wadifa ke na wadifa ni rameke anga la ilaha illa allah ke be konno anga allahumma salli ke be konno anga astaghfirullah ke be konno konira ke tiri on tan tunu konira ke nan tan tijani gankenye woji fanyirame ke gusi halle gelli hinu gani gadan na hay gadan chondo men na hanaru na woji fanyirame gusi halle ona tun kimbe gelli khakun woji fakki ada kana mi maka kana anta ka kon kite en tunu ka kon no de ka kon kite en ya ka kon nyeme halle ko nun kite ka kon di kada ke hurtebe kaga nyana kamenga hakata kilun no gondi kaga angri sankin kubeni anta na hantunu ka ko ken gondi ka ko ngana nyeme sanjane nyeme halle ko no ka gondi na hatu ni kenye asur ken ko bednan qaru la ilaha illa allah ay kempidi woji fakin ko qaru yempedi woji fam palle woji fakin kalmun da ko na ha ko no anji diti woji fakin kalmun da ko no ka kumari ko no handa la ilaha illa kero allahumma salli kila astaghfirullah ke no ronun kiti hatondi odi tuti ko ni sabu serenga hankan ngam pate murono annañ hankande ngam patente nga witti serenga hankande ngan ceno no kalima ka gana ko no to ni nya wayan kono so ndum no goni adabu be no Sheikh Jani gadi ko o wi to poto kalima kan woji faki halle qawtu no woji faki halle sabu Sheikh Jani wadifa no nyeri ati lazim no nyeri asu no nyeri wadifa bane ko o ku xarle mo hoga ben kenya to nene ke wadifa do nene ngasum no nene aton ko nene lazim hani kumbane heti kumane su on takar on te wudu ko to mo birni
kitendi wajifani tandi wajifani yagendi wajifani torondi wajifani nene ke wajifanga na rage aga kinyeso na sugunu kunyeri susu sarabenia anna wari kite suni suni wajifan kita kurgan cheikh yani kharlem piri piri numa anga nyini kitunga gornyalle magunu mobe ido soron duna kutun soron kitungo jalle ma mberi bani itanunga gornyalle magunu gaterne katara go be mi ar soron kutunga terne katta palas be hiti bani igadi kan kanu be nukko no ar soron kutunga digan kanu be nukko hiti bani iga terinke be ndaban tituru ku aro tijani kan kontana nunga terinke be ndaban hiti bani ku kama nunyanda ku kama nun toru nyanda lazimu mirdu ikitunda lazimu mirdu iya gonda lazimu mirdu te lazimu kuttu miga mari lazimu nyirundi ke bani ta hona ay ando hona sab la ilaha illallah sun kunni farin kinda natu kun nya konno قيدك الدرك الأسفل هي إن المنافقين لفي الدرك الأسفل من النار إذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله الله دال سروان كوي فارن نغني كوناندا يغاني وري ihaton nan kaba ko haton ciruni inda diga man diga kan nem mukwa fasti gili san nu nyani diga mum bangan to nyani kana ka kun cabu dangan honne gana dille tan ina dille honne gana dille tan ili margan ka unna gari fare kun to hono qatalahumullah allah nda kullanga aga nani misali di na kalma ke ko andi kan anda kemba na di suhun ku nyiri ga magolliti ay manan calli bana suhun ku nyiri ga ta gondi sallin jukunuma aton kari kengan na hene o khati jani kan ka o kebba at na ko to na ngiru to ne ko bana kana nay ndamu ko to karam wala mo sir jabi lazimu bane radiyallahu ta'ala anhu aga na ngana dabarti mo ngadi sartu ngati me lazimu bane wasirin kinyana allah amma jira na hilla lazimu bane sabu akinti kile ke suluku heti usulu nyani anga to kalmo hilla sulu gan ko ngi konno asuluku wal usul didali tay nu hillani khanta ba suluku ni ko kebe ga rono loyana suluku nan pakaro moton no ko nan pe kata banyu gelanga raga ndi ba tan nga giri ba nga giri misra arab nati aton fulana yesuluku tariqa kari warno kille no inati suluku anga suluku anga sakante en kamma kille kenda no genya tirni anga sakan no gen kamma anda montagne tirni anda sige montagne nati fulana yesuluku kari warono ala ni mosero de Allah tikille ke suluku kille ke usulu nyai usulu ni anga na kinyere misal anga na kontoti baba kake ti metar mutammi ando vitesse ngana irini anda kake haina ampe hoba kanta nyai anga jianu mbagani inati fulana wasala yesilu usul al usul wal suluku didari tabana ato kile ke suluku ade kilunku tuntuni suluku nyai ampe hono kata Allah ya kato kile ke na allo ankinya kasat nyana ide taliba ko kile ke akote ayanni won takilunci khayan ko ton takilunci haysu zikran yurdun kara yan non takilunci wa haysu adaban marayun do jukun kara ayan ko ton takilunci cheikh jan talibo na do yayi os na do yayi o be ton talibo nyai onya talibo yi ona ngolli ona mbati ona kirsum pay on chabatika annan hibe daga on chabata kamma ino wari tijani palasi nun cudi andi gam bire ngana jannan ce golli bire ngana kinye golli terinke bire ngana kinye terinke kana aton ka terinke bire ngana kinye na terinke golli bire ngana kinye terinke ne diga bire ngana kinye terinke na angana diga me angana hala kinye terinke ngan karle makumati anken kan si hala nyeta si ko ka waram ko si bire ngana kinye ce ne har kur bire ngana kinye ce ne ata golli bire ngana kinye ce ne am piri talibi anni so daga na dome golli bire ngana kinye golli asir sir sir si hembe ga kinye na si kur bire ngana kinye na anna kur talibi ni ke anya ma tonte hohoy aganta gara sheikh yani jukun ko akiti haton no wonde halle haraka mangana agar ismul azam al ajal al akbar ka kita ine no wonde anya ma bugo de ismul azam al ajal al akbar sheikh yani kat ismul azam ni sere kay mer ismul azam anga kinye sigira goy alla bangan kinye men ismul azam ni aha har lu gudu singa ko nanti ko me ma hatet ntolo katinga magantang ngada kanu nganya kitenda tanda aton kat ayake ismula dim ngayo goma aton kadi awal awu yalla ki tankar go beta anken da kun nan ciran kullin kanne gara ala nanya Allah akem gara ismula lazam kita anken da ke aka farku na kamo ngara gana aton kadi e dum gam ke modi ki gatta tarbiya nya karamo be ngatel la jura nti karamo won ci cer sam sala ngatelle kan ho kay ma qasdu nga daga taw kabra ga yimme nga niube nga nyana nti kan ke menga ni ke anin kar sheikh yani kharle ma ko nan to ko karamo ko kacuma ka kana hoka himmaga atinda ngani inta hotan suka ma ke halle karlemma ati karlemma nga hokita na Allah maka titta hundenga ti tan karlemma nga ismulaji ko menten kita na Allah maka karlemma anga hokita na Allah bangi tanta hunden dan ceno en dan dur hotenga wallahi ismillah Allah menten kita na Allah maka
ma gadi awaje benten Allah ma force mangana Allah gidi bismillah ngana nyimine ay force jeri ati ad'uni astajib lakum aga mati ad'uni bi asma bi asma'il izam kriyata ati kadin kriyata kullu nakhiri khallendi son gon nakhiri khallendi aga majeri mangana Allah gidi to ko kay to wada ko kay falillahi asma'ul husna fad'uhu biha kaga to suni khirta ke be amay sum surutno ad'uni astajib lakum ka sam seno e nyakama on ceno on tigi on kendo on koto on tenku on telongo on ciro on paramparo sabu ona do hotel monte nya battenga koron telongo on ciro ona do hosire nya battenga amma ya sere wasire wala ko benta gilli ay kem petire tiyani gam ko men ga dangi sorondi wari ya ngo kay kunya no kare ndem ko xarañu wala ñu ma radiyallahu ti nur on tenga na ti wa wala do terananga ati gare ni nanyi siki kende antanu pili kamal ina tadi ya gullo ko asiki tanu pili kan kamako antanga wala terano ngai dani dani tauma ada angile nan jigenya sire be tare masura ni kharam moy cien ahmad barumura ni kharam moy cien sheikh ni kharam moy ni ko anke to ko yaay sun danke ni xisna ka sayadi ay angile nan jigiya jikunu tiyani gan ka woni jikku ñey zikru ke bana hedi o kharam mo ko to ko nga bogu e mako to sol ko ci wirduma ara ñam masir to ko do naw ci wirdu man ko do naw ci wirdu wirdu ke do kebe kate kana dome igandu liga sore bani nga mayge jankila du nyandai aton kadi bani ke yiga jankila du manke nyanda bani ke mankandi soro hilliga ton kadi kaso alif hala bani kamma bani to daga bani to daga maka siri jala gede sakata nyi mejukum karallemmo ono bisurondi karallemmo ondru goto ona mankay kilo direke do martaba mun juku ono ku ngara halle few karlemma nga hoode barni ada barti allah amma sa janti ta'zima no jilal allah ka akenti wuduke allah bani ayo se jani kille ke mardi hohoy amma nan tan fatu ko re kita anna kita asiri nyaani o matan ma fatu ko mundu de o diga mun khay ko fistir subani diga mun ko asani o talibu ran hanu diga mun ko asani mo gontu o mar sire ma fatu mundu o mar fatu sababu tadi o to kille ke heti fatu sababuwa haranga nan garni fatu kita di angana raga wallahi nga fatu kita nadi parce que fatu tadanga ni kedi allah nan tuturi ambire en nogondi fatu tadanga ni kedi soro suru ngana ngari wa munda yo godo fatu kita aso soro ngana warna lokenia ay matan ta fatu kita matan ma fatu mundu nto kille ke mari do kenye o kille ke nan kitello allah kitendi ani nan kitello faren kitendi anga ma kento ampay wurdu nan nani wallahi munga e kharamon kuma haqiqan ko yo kuyo kharamon ko no jamma ay di men wakebe kam ma ken ko no dangani o afdal ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa allah ho gam pasu annabi nyimu ngara ko iga dangin kanen ki haga sagai kebe gam pasa su keni la ilaha illa allah an karam motan la ilaha illa allah ko anta masukina ala ankin di kebe ga to kadi kebe ga maka ato kadi allah yimme ga kebe kina do karam mo ko ncababu dangani ana ken kawta na kina kasunya ne karam mo anki tenga wala nga karle to kadi so pasnya no kadi tunga wala kitu tamilu karo ko so nyina sir pala kadi to tunga wala kate le min ala anta ka wakenga fo karam mo ndo karle mon nambugo wona ken kawtuwa o maka hawje ina karle ma question de meke hokon tani nan ko ndi kata agira tire kata modnu kuy hey ma no on qur'an do da hey gani no ko ndo kundu heti mammi men wari ga ko be ba faare ndo sebal ko imbana ba sallallahu alaihi wasallam imbana faare sen ngi halle walla mo ko be agi kani walla mo ani halle walla kundu nyai duru anda ke jam mbawka sida ke abaka zikara arkin kitab usman da ken kitab tabru kuren no gondi jinga konto faaren jimbu faaren ngara alla nyaga jimbo ga doro munya na arkin nguno to aliyu magaba arkin to aton aba horeta magaba karam mo gon ndi karam mo gon kallu nyani karle mo ndi karle kallu mato maga siru mo ndukuna o mago kilun ta kille ke nanti kille ke nantina siru kille ke nanti no wode ma tasfatu suluki ngumen incha daga sa kat kitab kan nakara tasfatu suluki ngumen ti i'lam bi anna hadha al-wirdi nahjun ila al-wusul aynan yahdi بل المدار عندهم عليه في تصفية النفس بلا توقف شيخ يعني كله أدون كونو غدا كيبي قصد بموندو كله كدي نانيون كي كسنون ديان sabu jampung ga bongo mo ga hato nyankini tay sabunu ga bongo mo ga hato nyankini tay jinu ga bongo mo ga hato nyankini tay ka shek jani gari ni ama ruhun jampe nyo maga ama nafsi ka ma jampe ni ara nyo su ko su harat nafsu ken gondi atora astaghfirullah ko tasfiyati nafsi ari nan nyonki kiase nondi tangale hokta na yide mutan daga suwanga ganyigo makam fatu jongi shek yani ay makam ay am fatu jongi giran nan cigi kanga kille kirsu wallahi nganan kitel ho da wanyana
anga kille kin ngara fawus dillandi anga kille ka gati mo nya awanyana anta wasene gundu mo nganu ngani to munyen on taballa kun kara on di hasda kun gundu gundu ngadi gundu mo gudun tirni bas kun tadi e khawakitene maka kille ke sa kenya kamma anga ne ka kille ndun ko ben ho ganti maka anga yo go walla ani hari baren ta maka kille ke gundu non ka akenga mo ko be shek yani bangi alla bangi anke be dan gundu ko ni amma kenya ten yellen kan ta ko kura kunde bono ko gundu gumi anga na ko tina ke gundu tasfiyan gumin da kendi gambane kuno dangani rubba balighil maqami yun'amu alayhi bil hijab fa huwa aslamu makama koron kinya nanan nangaba alla na neman da kama magati awa aku hundenga ana ku hundidwa anta ku isire mi wallahu anta kashfu walla ana ko to ko tal da hin chaka kama ana ay allah ton takibi alla gara kullu kunya ka rubba balighil maqami yun'amu alayhi bil hijab fa huwa aslamu parce que angan ku goro ko walla he urin kin wari ngala resia he urin na fare nganda wata amari a taw nan chondo be am pay darno ko kay o kunta hawde gere ngalla o amaran kin ngon tan di hakasu igati kamane ngati wadala limma ko musa dangani aw agara layru gidi musa yi gidu ito ko gidi nanti wa dalal limma ko gidi kamma gidu ci susu didu haram parondi debal tursina kin ngati ati gera kin taken sabu debal tursina ken ko ta ala ngari ngon gidu tuwa atengar nyen ngene daga dira kembo hikedi kangana haram paranya ko kan anke naji o kubir sugari jikiladi aton kali kamane magara ga bangi kun kam abange musar nga jabal turisina maka yang kaya kita kebe sababu nu cek yan talibenga dundara ko kan jakin jawabu awa sirebe kan ko walla ko kan tam maka si mampiti kileke dun ngade sirebe ga ho walla ho ga ben ga maka si mayani kileke dun ngade kileke dun ko nu tuinton na alla bangenya uredan alla na kenya ni kana yam pimma kati Allah digame ke manyam dana ngiro makina ke sigirai ka to on kadi khaniyendo aton kadi hammin qora un chabu dangani wala digame ke utina gilo ni ka kula sabul qawli ngani kebe on duru goto ono khirsum pai kina le kabe hibe karle mangan kawana duka bai antanye mi lagas kono ya mari hibe karle mangan kawana du ya mari antanye mi lagas kono akira sebe nuga misira ere aka kunta ko jawahir limani hay sebe nuga bire baraji kunda aka kunta ko jawahir limani hay sebe nuga bire garawuli kunta ko jawahir limani hay garawuli jawahir limani cermu won fofanay agel kenga to hare mu ngani misira jawahir limani pay siri pay tawon ko an jawahir limani ko an sheikh yaniya angara kubatan anda sheikh yani kabe hintu susutu anda ko ni ato ayamar hintu susutu كانوا والله يا جماعة أرنا خلي موقف تبتين دودا عن وقبري أبو أبسي اللهم يا ربي صل على محمد اللهم يا ربي صل على حبيبنا اللهم يا ربي غفر الله لذنوبنا على سيدنا ولينا من الجن والإنس